Satu batuk membandel hilang seketika. Ini dia ramuannya. Dua, langkah pertama geprek kencur dan dua siung bawang putih. Ketiga, masukkan ke panci dengan air 2 gelas. Keempat, rebus selama 5 menit. Kelima, lalu tuangkan ke gelas. Konsumsi rutin tiap hari. 6, manfaat rebusan air kencur dan bawang putih. 1, mengatasi batuk. 2, tubuh lebih tenang. 3, mengatasi gangguan pencernaan. 4, menjaga kesehatan gigi. Dirgahayu Republik Indonesia ke-81, kembangkan jaringan. 1 jadi 2, 2 jadi 4, 4 jadi 8, 8 jadi 16. Hargai Bank Indonesia uang 1000 dan uang 2000. Bersama Tien Syariah, produk Tien Syariah Internasional.